Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy wam dziś sprawić wiele radości. Jeśli się zdarzą pomyłki czasami, wy nam wybaczcie i pomóżcie brawami. Choć lata lecą i płyną wieki, choć nas oddziela dziś czas daleki, od tamtych czasów w tym Betlejemie Bóg między ludzi stąpił na ziemię. My zaś, jak polski obyczaj każe, jasełka chcemy nieść jemu w darze i ofiarować Bożemu dziecku, którego zabić chciano zdradziecko. Niechaj więc te nasze przedstawienie będzie mu od nas wdzięczynienie. Niechaj będzie mu miła gra nasza, po takim wstępie ze serca zapraszam. Wszystko się zdaje jest wykonane. Wszystko powinno pójść zgodnie z planem. Czubek zrobiony. Stajnia sprawdzona. Zwierzęta czyste. Ściuka zmieniona. Cóż, to nie hotel, ale Syn Boży będzie miał chociaż gdzie się położyć. Jezus ma dzisiaj już się narodzić, by plemię ludzkie z grzechu wyzwolić. Już wszystko chyba zaplanowane. Już prawie wieczór, więc zgodnie z planem wnet aniołowie zbudzą pasterzy i każdy z nich do szopki wierzy. Oddadzą pokłon i niech wracając innym o Bogu opowiadają. Tak się rozniesie wieść wśród narodu. Innym powiedzą króle ze wschodu. Gwiazda ich wiedzie, idą królowie. Wszystko to Pan Bóg wymyślił sobie, by ludzie Syna Jego poznali, na przez wiarę, by się zbawiali. Plan znają tylko anioły same. To tajemnica przed Bogiem Panem. Każdy dochować przysięgi obiecznie. Tu nikt nie zdradzi, więc jest bezpiecznie. No czas wciąż płynie i zaraz trzeba ruszać w teren.
Uchwale nieba, godzina zero, Bóg przyjmuje ciało. Już wszystkie światła pogasły i w lesie śpią zwierzęta. Już wszystkie głosy ucichły, to noc zaczęła się święta. To ta noc, co wszystko zmieni. Zejdzie wreszcie władca ziemi. Da nam pokój, zło naprawi. Już go chór aniołów sławi. Chodźmy na naradę. Więc czym prędzej pospieszajcie, chwałę swemu Bogu dajcie. Złóżcie pokłon tej dziedzinie, a nagroda was nie minie. Hej pasterze, hej wstawajcie, do Betlejem pospieszajcie. Idźcie pokłon Panu złożyć, zszedł na ziemię już Syn Boży. Chyba chorzy on i może, lub nie żywi. Nie, mój Boże, chrapią. To Bóg dla nich leży w żłobie, a tu oni chrapią sobie? Lecz ja zaraz ich rozbudzę. Wstawać, pasterze! Co jest? Wróg? Szpieg? Zwierzę? Nawet wyspać się nie dadzą. Ale dobrze wam poradzą. Toć to jakieś zjawy przecie! O duchowie ze skrzydłami, co wy chcecie zrobić z nami? My nic złego nie czynimy. Stad strzeżemy, troszkę śpimy. Czemu skrzywdzić nas tu chcecie? Boże drogi, co w plecie? Nie jesteśmy my wrogami, ale z nieba aniołami. Wysłał do was nas Bóg z nieba, bo nowinę wiedzieć trzeba, wam radosną. W Betlejemie Mesjasz Pan przyszedł na ziemię. Mesjasz przyszedł do ludzkości? Chwała Bogu w wysokości! Wieki całeśmy czekali, wciąż tęsknili, wyglądali. O radosna ta nowina, mów, gdzie znajdzie Boga Syna. W jakim zamku czy pałacu Bóg na ziemię stąpić raczył? Mili pastuszkowie, Pan w ubogim leży żłobie, bo do was wszystkich przyszedł ludzi, nie do królów, lecz by służyć. W stajeneczce w Betlejemie Bóg żłóbeczku cicho drzemie. Z świętej Panny zrodzą dziecię, pójdźcie witać tam go przecie. Więc już więcej nie zwlekajmy, do Betlejem pospieszajmy. Czekaj, bracie, no spada. Niechaj mi Pan Bóg włada. Racja, ale jakiś dary weźmy Panu na ofiary. Kto co ma tu najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje sercu Bogu złoży, to największy jest dar Boży. Lecz już idźcie, szybko, prędko, bo królowie pierwsi klęgną i oddadzą pokłon Panu. O, niedoczekanie Panu, to my pierwsi być musimy, pierwsi czoła swe skłonimy, bo inaczej nam tu klęska. Wszak historia nas pamięta, żeśmy spali jak bydlęta, zamiast Boga swego witać. Pójdźmy wszyscy, krótka droga do stajenki jest przed nami. My ją wskażę wam skrzydłami. Wielkim blaskiem.
oglądasz? Kogo ci potrzeba? Zaśnij, ziemi, zaśnij, moje słonko z nieba. Nagle w środku nocy słychać głosy z dali. Co tam się dziać może? Może coś się pali? Wyszedł Józef ze stajenki, spogląda, widzi jakiś ludzi, ktoś tutaj nadciąga. Idzie ku nam, Mario, jakaś karawana. Możni ludzie znać to rzecz tę niesłychaną. Ale myślę, Mario, że to są królowie, bo po co szalony mieliby na głowie? Jadą w naszą stronę. Boże, tuż na przejdzie, na pięknym wielbłądzie czarny jakiś jedzie. Zaraz tutaj będą. Lecz o czym nie wierzę, oto z drugiej strony biegną też pasterze. Ależ oni pędzą, czy kto ich tam goni? Wiesz co, Mario, chyba królów chcą przegonić. Lecz cóż to, królowie też znać przyspieszają, nic ja nie rozumiem. Wyścig jakiś mają? Pasterze z królami? Nonsens! O co chodzi? Nic się nie rozumiem. A może do zlewy biegną sobie młodzi, ale o tej porze to już gwiazdy plewną. Nie trwóź się, Józefie. Do dzieciątka biegną. Droga Mario, skąd to możesz wiedzieć? Ani mi to mówił. Chciałam ci powiedzieć, ale zapomniałam. Biegną złożyć dary i hołd jemu oddać i serca ofiary. I pewnie chcą zdążyć jedni przed drugimi. Kiedy tu przybędą, zaproszcie się nad nimi. Dobrze, droga Mario. Przyniosę mi wody. Pewnie mi się przyda tutaj do płoczy. Byliśmy tu pierwsi. Bośmy was puścili. Szkoda z nimi gadać. Zostali z pół mili. Ejże no pasterze, z nami się równacie? Zaraz zobaczymy, czy tutaj wygracie. Jeszcze raz. Chcesz, królu, byśmy zwyciężyli? Czyście się szaleją po drodze napili? Przecież do Jezusa szliście dary złożyć. Więc mi się nie kłócić. Zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie się prędko i bądźcie już cicho. Pan Bóg przez nas płacze? Odprzebaczcie, królowie, żeśmy wyścigi wymyślili sobie. I wy też, pasterze, radźcie nam wybaczyć. Chcieliśmy być lepsi. Jezus przez nas płacze. Dobrze, że zgodziliście te wasze głupie zawody. Z
swadeb nam nie trzeba. Może komuś wody? Patrzcie, oto do nas znowu się uśmiecha. Dobrze, że jesteście. On tu na was czeka. Panie nasz i królu, przyjmij nasze dary. Razem chcemy złożyć serce swe ofiary. To mirra, kadzidło, złota trochę, panie. A od nas tą wełnę przyjmij na ubranie. Bądźcie naszym panem zawsze i wszędzie. Dwóch zaś z nas, o panie, służyć ci tu będzie. Jeden musi wracać, czekają go trzody. Dzięki wam, kochani. Bierzcie jeszcze wody, boście utrudzeni bardzo tą podróżą. Dzięki wam za to, że chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko. I on wam dziękuję, ale teraz bardzo snu już potrzebuję. Czuję, że wnet zaśnie, więc kłaść go już będę. Zaśpiewajcie jeszcze do snu mu kolędę. Heroda. Wszędzie zdrajcy, służba droga, każdy pragnie abdykacji. Wciąż są tej tam demokracji. Nie pozwolę, jestem królem, władcą świata i w ogóle. Kto na drodze mej dziś stanie, karę straszną wnet dostanie. Brawo, brawo mój Herodzie, silne rządy są dziś w łodzie. Ktoś ty, jakżeś się tu dostał? Pilnowanie nad rozkaz. Więc rozstrzelać rozkaz straże, bo jak widzisz, ja tu uważam. I jak zechcę, jak tu stanę, zwoł mnie diabłem, wel szatanem. Boże diabeł! Nie używaj tu imienia niebieskiego. Jan jest twoim przyjacielem. Ogadamy się, kolego. O czym będziemy rozmawiali? Idź precz, niech cię piekło spali. Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. A niech władze biorą młodzi. Czekaj, czekaj.
O co chodzi? Nic takiego. Tylko tyle, że się z królem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem pomóc. Nie chcesz gadać? Trudno. Cześć, frajerze. Nie, czekaj. Mówiąc szczerze, to był żart, mój panie żarcie. Cóż to, nie znasz się na żarcie? Siadaj, proszę. O co chodzi? Jaka władza? Jacy młodzi? Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król młody. W Betlejemie się narodził. A cóż to, o co chodzi? W Betlejemie, diabełeczku. Mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny. Nie ma groźnej tam dzieciny. Przestań ty mnie denerwować! Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę, myśl po chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli? Owszem, byli. Powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem, że za gwiazdy szli ogonem. Nie byli niebezpieczni, to wariaci jacyś śmieszni. Boże, durniu, głupia pało, trzech ich naraz zwariowało? Przyszli oni w twoje ziemię znaleźć króla w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupcze, o tym? Więc naprawdę jest królowy? Zamach stanu już gotowy. Nie ma więc co dłużej zwlekać. Brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi. Szybko, złoto na ich nos. Siadaj! Spokój! Po co trwoga? Po co zaraz wzywać Boga? Słuchaj dobrze, ten król przecie to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie, by ci wadzić, możesz je tu zaraz zgładzić. Więc mam małe dziecko zabić? Krwią niewinną ręce skrwawić? Wzdrygam się, jak on tak gada. O, szatańska jest to rada. Lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona, niechże zginie król ten nowy, już na zbrodnie jam gotowy. Stój, poczekaj, miły draniu, co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy, im ten rozkaz się powierzy. Słusznie mówisz, lecz już nowy pomysł jeden mam gotowy. Gdzie on jest, ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące? I tak piekło już gorące. Każe zabić wszystkie dzieci, wszak jego głowa zleci. Dobrze mówisz, domy królu. Sprawisz ludziom morze bólu. Tak, pomysły was, tyranów, gorsze są niż nas, szatanów. A więc zrób tak, spraw się dzielnie. A zarobisz na patelnię. Do mnie, mój hetmanie. Jaki rozkaz, jaśnie panie? Bierz żołnierzy, niech się stanie. Do Betlejem rusz, hetmanie. I tam wszystkie, bez różnicy, zabij dzieci w okolicy. Co mam zrobić, jaśnie panie? Żart to jakiś, czy... Hetmanie! Chyba jasno rozkaz dany. Ma być zaraz wykonany. Tak jest, panie. Ha! Więc korona ocalona! Pójdź, zbrodniarzu, w me ramiona! Idź, że teraz odpoczywaj! Bardzo się utrudził chyba. Ja także lecę sobie! Zrobię kociu, dobry tobie. O mój Boże, co usłyszała? Aż jeszcze trzęsę cała. A ten Herod, czort wcielony, wiem już czemu nie ma żony. Ale nie ma co się chować. Trzeba szybko biec, ratować, ostrzec Marię i Józefa. Niech z dzieciątkiem stąd ucieka. Już z rozkazu jaśnie pana zgraja zabójców rozesłana. Już płacz, lament słychać wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Józefie, Mario, posłuchajcie. Dzieci bierzcie, uciekajcie. Herod chce je dzisiaj zabić. Kazał zbójców swych wyprawić. Jakich zbójców? Dziewko, hola, czy nie jesteś czasem chora?
Toż to Jagna. O co chodzi? Czy coś dziecku tutaj grozi? Jagno, czemuś taka blada? Co się stało? Opłacza się na powieści. Mam ja straszne dla was wieści. Herod zwąchał się z szatanem. Chce być teraz świata panem. I to razem uradzili, by Jezusa dziś zabili. W całej dziś tej krainie może krwi niewinnej spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie. Uciekajcie, byle prędzej. Nie możemy się uciekać. Dzieci słabe. Trzeba ciekać. Spójrzcie, hetman w dali. Już tylko Bóg nas ocali. Bóg ocali nas na pewno, ale teraz chodźcie ze mną. W środku trzeba dzieci schować. Chłopcy, tutaj drzwi pilnować. No, rozprawa już jest bliska. Wszyscy więc na stanowiska. W zakład swoje skrzydła kładę. Damy hetmanowi radę. U Heroda ja już służę. Lat 20, może dłużej. I już w bitwach zwyciężyłem. Ile razy ranny byłem. Nigdy ja się nie poddałem. Za Heroda krew przelałem. Zawsze w niego ja wierzyłem. Życie gotów oddać byłem. No, a teraz tu zdradziecko. Jadę zabić małe dziecko. Co ja robię, dobry Boże? Po co on takiej chwili dożył? Tysiąc dzielnych mych żołnierzy w tej krainie mord już szerzy. Lecz rozkazu ja nie dałem. Sam mi dał go król. Widziałem. Nigdy ja się nie odważę spełnić to, co rozkaz każe. Zabić dziecko. Lecz iść muszę, chociaż ból rozsadza duszy. Hej, pasterze, zejdź mi z rogi. O, pan hetman, Boże drogi! Co też pana tu sprowadza? Rozkaz mi wydała władza, więc zejdź mi z drogi, nie słyszycie? Jeśli nie zapłacicie życiem, zabić nawet jam gotowy. Ale hetman dziś nerwowy, cóż za rozkaz to szalony? Przygnał cię tu w nasze strony? Może Maćku on zdradziecko przybył zamordować dziecko? Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada! Muszę walczyć, trudna rada. Oczom własnym ja nie wierzę. I to mają być pasterze, a na co dzień tacy święci. Nie jesteśmy już pastuchy. Już ochrony my, agenci. Świetnie, chłopcy, dawać tego złego sługę diabelskiego. Patrz, ty kogo zabić chciałeś. Lecz się nieźle wpakowałeś. Ale co teraz z nim zrobimy? Teraz wolno go puścimy. Że jak słucham? Ja nie wierzę. Hej, nie krzyczcie tak, pasterze. Bo Jezusa obudzicie i go przestraszycie. Dobrze, cicho już będziemy. Ale puścić go nie chcemy. Dobrze mówią, Mario droga. Wszak on chciał tu zabić Boga. Nie, on nie chciał krzywdy dziecka. Obca jest mu myśl zdradziecka. Znam ja jego serce lepiej. Matką Boga jestem przecież. Klnę na niebo cię, hetmanie. Powiedz szczerze na pytanie. Zabiłbyś Jezusa samego? Nie wiem, czy mi uwierzycie. Lecz przysięgam na me życie. Obym ja się nie mógł zbawić, jeśli chciałem go tu zabić. Po coś więc tu do nas przyszedł? Ja ratował jego życie, aby inny go nie zabił. Ja mi się właśnie sam tu zjawił. Miałem taki rozkaz przecie. Przyjść musiałem, ale dziecię chciałem porwać i gdzieś schować. Przed Herodem uratować. Ja mam honor, póki żyję. Dziecka nie zabiję. Jam żołnierzem jest, nie katem. A więc jesteś tu nam bratem? Puśćcie go, mili panowie. Lecz hetmanie, myślę sobie, po co ci wracać do dworu? Tam są ludzie bez honoru. Zostań, pilny Jezusa. Zbawisz siebie, grzech zmarzysz, w niebie będziesz. Jeszcze dla mnie przebaczenie? Z dawnych grzechów odpuszczenie? Gdy żałujesz, tak się stanie. To jak? Idziesz czy zostajesz? Więc od dziś chcę służyć jemu, Bogu w dziecku zrodzonemu. A więc witaj, bracie drogi. Wejdźże w nasze niskie progi.
Jutro długa droga czeka, więc niech każdy z nas nie zwleka. Tylko idzie odpoczywać, bo zmęczony każdy chyba. Ale jeszcze na dobranoc zaśpiewajmy razem. Na uśmiech, uśmiech.